สิกดัยต่อเติมนี้ขนมประกาศนารอดตันเดในขนมปกกลได้มีนเรตรัยมวยดอจำรานพระองค์ตรงตรัสสัมภัยนะจมวยนังพิโคเตียงลาย ถ้ามาเดียวิโคตังหลายตถาคตนั่งสมได้ในอุเตคือเมตติกาเจริญสมได้ล่างนั่งวิแผงคือบัดเจริญใจโดยปุสดากระบอกบุคคลเนี่ยเมียนเรียตรัยมวยดอจำราน ดาวเนี่ยเตียงหลายโจเนี่ยเตียงหลายสดับหนึ่งโสดนกโจเพื่อตกขนมจัดออยประไปจ๊อตถาคตนั่งสมได้ปราบนะวิโคเตียงนกกบาลตัดตูลปีในเปรียเมียนบุพเพปะกะนาปองบานเปรียเมียนบุพเพตรงตราโดยชนะธาบุคคล มันกบไปยาลอหลายปัญจคันได้กันลองเตอร์ไฮมันกบไปปรัชนาปัญจคันได้มันตอนหมกดอลปรูปัญจคันนาเจียไตตะปัญจคันนุกันลองหูเตอร์ไฮปัญจคันนาเจียนากดปัญจคันนุกอมันตอนหมกดอลมวยเตียบกกลนา เคยฉบับหนึ่งโทจะปัจจุบันขนมตีนุ่นุบุกโกลนุลุกดังฉบับหนึ่งเปลี่ยนเปลี่ยนได้มันรสเซมรสามนั่งมันบานกมราดดอยปัวเกลัยนากบใบจำรานเอาเรื่อยเรื่อยในพอลสมาบัตได้เมียนเปลี่ยนเปลี่ยนนกจีอารม นั่งอากาศเชียร์ยิมจะเครื่องดอดเกลัยบุกโกลกู้แต่เพิ่งขนมไงนี่เองบุกโกลนานอนดังทาสิกระไดสลับนั่งเมียนขนมไงสายบานปรุธาการต่อตัวระบอยเยิ้งจมพัวมาโจได้เมียนเสนาดอดจราหนุ่มมันเมียนสอลายเนี่ยปลาแต่สนอบตกหายแต่หายบุกโกลเมียนวิเฮรโทอย่างนี้ จีเนียมเมียนชียิมดอดเกลัยจีเนียมมันเชิญจะเราโอ้ยยกหนึ่งไงหนูไอ้ถ้าจีเนียมเมียนเรียตรัยมวยดอจำรานคือเนี่ยได้เมียนเลยสิกระไดชียิมดอดเนยเกลัยนะเตียงยกจังไงนะคือจีเนียมเมียนเรียตรัยมวยดอจำรานไอ ปวดบ่อหรือสัตว์เยิ้งกบไปปิจารณาท่าตาอ้อยุบหนึ่งไงมวยนี้นะเยิ้งเจเนปเชียยิ้มดอดเกลัยได้หรือเต้นะโทนี้ได้เยิ้งเติร์ดดังโดยครูนายนี่คือเจียสันตะเถกะโทนะเจเนปเชียยิ้มดอดเกลัยหรือก็ท่ามันบานเชียยิ้มหรือขนมดอด การดับเนื้อเกลัยนั่งเต๋อก็ยังดังนะโดยครูได้เต็มหนึ่งไอ้โดยเจริญขนมไทยอุปาสตเซลสมาตีนในสิกขาบทปรามสิกขาบทปรมไปหรือก็สิกขาบทดอกไปนี้สตัยจีเนปเชียยิ้มดอดเกะดอดเกลัยหายนะ นั่งได้ยังเติร์ดดังครูนนั่นเลยการได้ยังเชิญมาจูบจุ่มในขนมกาสดับในบริสทอมนั้นก็กลมปงแต่ดอดเนินนี้วรณะโทนะปรูเปนี้ยังมันบานแต่เพื่อปานาติบาตอัตเนียเตียนกาเมสุมิชาจาระไอเตนะนั่นคือกลมปงแต่ดอดเนินสังยาวเจเน ปองตรงตาสมได้นะกาสำหรับสัตว์นั้นคือเจียสังยาวเจเนคือเจียจำนองเต็นบานปองตรงตรัสต่อเตียธรรมเรียนพิโคตังลายบกกลละล้อหลายคันได้กันลองเตอร์ไฮเตอร์โดยมาได้
បុគ្គលរមែងប្រព្រឹត្តទៅតាមសេចក្តីត្រេកអរក្នុងរូបនេះថាអាត្មាអញមានរូបយ៉ាងនេះក្នុងកាលដែលកន្លងទៅហើយប្រព្រឹត្តទៅតាមតណ្ហាក្នុងវេទនានោះថាអាត្មាអញមានវេទនាយ៉ាងនេះក្នុងកាលជាអតីតប្រព្រឹត្តទៅតាមសេចក្តីត្រេកអរក្នុងសញ្ញានោះថាអាត្មាអញមានសញ្ញាយ៉ាងនេះក្នុងកាលជាអតីតប្រព្រឹត្តទៅតាមសេចក្តីត្រេកអរក្នុងសង្ខារទាំងឡាយថា អាត្មាអញមានសង្ខារយ៉ាងនេះក្នុងកាលជាអតីតប្រព្រឹត្តទៅតាមសេចក្តីត្រេកអរក្នុងវិញ្ញាណនោះថាអាត្មាអញមានវិញ្ញាណយ៉ាងនេះក្នុងកាលជាអតីតមនាវិខុទាំងឡាយបុគ្គលអឡោះអឡៃបញ្ចខន្ធដែលកន្លងទៅហើយយ៉ាងនេះឯងដែលដូចជាថាកាលដែលយើងនៅក្មេងអីចឹងទៅរូបល្អទេណា นั่นให้ទៅក៏นึกอะไรนะกาลដែលនៅក្មេងចឹងទៅนั่นหรือก็กาลដែលនៅក្មេងហ្នឹងគឺមានការចងចាំល្អហ្នឹងក៏นึกอลอฮอะไรនៅสัญญาទេนะนั่นដល់ពេលចាស់មកប៉ុណ្ណឹងហើយទៅก็การจองจำนั้นมันบ้านละอมีการพลิกแพลงจังទៅก็นึกระลึกอลอฮอะไรในสัญญาដែលជាอดีตนั่น ណារឺក៏ថាកាលដែលនៅក្មេងនឹងគឺមានវេទនាជាសុខមិនរសាប់រសល់មិនមានជំងឺដង្កាត់ច្រើនសុខភាពនឹងក៏ល្អតែឥឡូវនឹងចាស់ហើយនឹងក៏កាយនឹងក៏រសាប់រសល់ហើយទទួលរងនៅជំងឺទុកលំបាកអីនឹងក៏ច្រើនចឹងទៅណានឹករលឹកអឡោះអាឡៃដល់វេទនាដែលជាអតីតនឹងឯងទេ ណានឹងគឺការដែលអឡោះអាឡៃវេទនាជាអតីតនឹងយ៉ាងនេះមនាវិខុទាំងឡាយបុគ្គលមិនអឡោះអាឡៃបញ្ចខន្ធជាអតីតទៅដូចម្តេចបុគ្គលមិនប្រព្រឹត្តទៅតាមសេចក្តីត្រេកអរក្នុងរូបនោះថាអាត្មាអញមានរូបយ៉ាងនេះក្នុងកាលជាអតីតមិនប្រព្រឹត្តទៅតាមសេចក្តីត្រេកអរក្នុងវេទនានោះថាអាត្មាអញមានវេទនាយ៉ាងនេះ ក្នុងកាលជាអតីតមិនប្រព្រឹត្តទៅតាមសេចក្តីត្រេកអរក្នុងសញ្ញានោះថាអាត្មាអញមានសញ្ញាយ៉ាងនេះក្នុងកាលជាអតីតមិនប្រព្រឹត្តទៅតាមសេចក្តីត្រេកអរក្នុងសង្ខារទាំងឡាយនោះថាអាត្មាអញមានសង្ខារយ៉ាងនេះក្នុងកាលជាអតីតមិនប្រព្រឹត្តទៅតាមសេចក្តីត្រេកអរក្នុងវិញ្ញាណនោះថាអាត្មាអញមានវិញ្ញាណយ៉ាងនេះក្នុងកាលជាអតីតមនាវិខុទាំងឡាយណាបុគ្គល น่ะมันอัลลอฮอะไลน่ะក្នុងបัญចខន្ធដែលកន្លងទៅហើយយ៉ាងនេះน่ะហ្នឹងគឺតែព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងពីសេចក្តីអัลลอฮอะไลហើយនឹងការដែលน่ะមិនអัลลอฮอะไลទេน่ะនៅក្នុងខន្ធដែលកន្លងទៅហើយមានរូបខន្ធជាដើម មនាលវិខុទាំងឡាយបុគ្គលប្រាថ្នានៅបញ្ចខន្ធក្នុងកាលជាអនាគតតើដូចម្តេចបុគ្គលប្រព្រឹត្តទៅតាមសេចក្តីប្រាថ្នាក្នុងរូបនោះថាសូមឲ្យអាត្មាអញមានរូបយ៉ាងនេះក្នុងកាលជាអនាគតមានវេទនាយ៉ាងនេះមានសញ្ញាយ៉ាងនេះមានសង្ខារយ៉ាងនេះណារមែងប្រព្រឹត្តទៅតាមសេចក្តីត្រេកអរក្នុងវិញ្ញាណនោះថាសូមឲ្យអាត្មាអញ មានវិញ្ញាណយ៉ាងនេះក្នុងកាលជាអនាគតមនាលវិខុទាំងឡាយបុគ្គលប្រាថ្នានៅបញ្ចខន្ធក្នុងកាលជាអនាគតយ៉ាងនេះណាប្រាថ្នាសូមឲ្យមានរូបយ៉ាងនេះសូមឲ្យមានវេទនាសញ្ញាសង្ខារវិញ្ញាណនឹងយ៉ាងនេះណាហ្នឹងគឺបុគ្គលដែលមានសេចក្តីប្រាថ្នានៅក្នុងបញ្ចខន្ធដែលជាអនាគតនឹងទៀត មនាលវិខុទាំងឡាយបុគ្គលមិនប្រាថ្នានៅបញ្ចខន្ធក្នុងកាលជាអនាគតនោះតើដូចម្តេចបុគ្គលមិនប្រព្រឹត្តទៅតាមសេចក្តីត្រេកអរក្នុងរូបនោះថាសូមឲ្យអាត្មាអញមានរូបយ៉ាងនេះក្នុងកាលជាអនាគតមានវេទនាយ៉ាងនេះមានសញ្ញាយ៉ាងនេះមានសង្ខារយ៉ាងនេះមិនប្រព្រឹត្តទៅតាមសេចក្តីត្រេកអរក្នុងវិញ្ញាណនោះថាសូមឲ្យអាត្មាអញមានវិញ្ញាណយ៉ាងនេះក្នុងកាលជាអនាគតមនាលវិខុទាំងឡាយ បុគ្គលណាមិនប្រាថ្នានៅខណ្ឌបញ្ចកៈ
ណាក្នុងកាលជាអនាគតយ៉ាងនេះណានឹងគឺមួយជាអ្នកប្រាថ្នានៅខណ្ឌបញ្ចកៈណាដែលជាអនាគតហើយមួយទៀតគឺមិនប្រាថ្នានៅខណ្ឌបញ្ចកៈដែលជាអនាគតទៀត មនុស្សវិខោទាំងឡាយបុគ្គលរិសេមរសាមដោយតណ្ហានិងទឹកថេកក្នុងពួកធម៌ជាបច្ចុប្បន្នតើដោយប្រដិចមនុស្សវិខោទាំងឡាយបុថុជនក្នុងលោកនេះជាអ្នកមិនស្ដាប់មិនបានស្ដាប់មិនបានជួបប្រទេសនឹងពួកព្រះអរិយមិនបានជួបប្រទេសនៅសត្វបុរសទាំងឡាយមិនឆ្លៀសក្នុងធម៌របស់សត្វបុរសមិនបានហាត់ក្នុងធម៌របស់សត្វបុរសរមែងពិចារណាឃើញនៅរូបថាជាខ្លួន ណាពិចារណាឃើញនៅខ្លួនថាមានរូបនៅរូបថាមានក្នុងខ្លួននៅខ្លួនថាមានក្នុងរូបពិចារណាឃើញនៅវេទនានៅសញ្ញានៅសង្ខារនៅវិញ្ញាណថាជាខ្លួនណាពិចារណាឃើញនៅខ្លួនថាមានវិញ្ញាណវិញ្ញាណមាននៅក្នុងខ្លួនខ្លួនមាននៅក្នុងវិញ្ញាណណាមនុស្សវិខោទាំងឡាយបុគ្គលរិសេមរសាមក្នុងធម៌ជាបច្ចុប្បន្នយ៉ាងនេះឯង ណាញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទការពិចារណាឃើញនៅរូបថាជាខ្លួនឬក៏ថាពិចារណាឃើញនៅខ្លួនមានរូបរូបមានក្នុងខ្លួនខ្លួនមានក្នុងរូបនេះណាទាំងក្នុងវេទនាសញ្ញាសង្ខារវិញ្ញាណនោះនេះឈ្មោះថាបុគ្គលរសេមរសាមក្នុងធម៌ជាបច្ចុប្បន្នដោយអំណាចនៃតណ្ហានិងទឹកថេកហ្នឹងរសេមរសាមហ្នឹងទេណាណាហើយ រាល់ថ្ងៃរសេមរសាមដែរទេណាហើយធ្វើម៉េចកុំឲ្យរសេមរសាមទេណាហើយបានព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងណាមនីលភិក្ខុទាំងឡាយបុគ្គលមិនរសេមរសាមក្នុងធម៌ជាបច្ចុប្បន្នតើដូចម្ដេចមនីលភិក្ខុទាំងឡាយអរិយសាវកក្នុងសាសនានេះជាអ្នកបានស្ដាប់ ជាអ្នកឆ្លៀសវ័យក្នុងធម៌របស់ព្រះអរិយជាអ្នកឆ្លៀសវ័យក្នុងធម៌របស់ព្រះអរិយបានហាត់ល្អក្នុងធម៌របស់ព្រះអរិយបានជួបប្រទេសនឹងពួកសត្វបរោះឆ្លៀសវ័យក្នុងធម៌របស់សត្វបរោះបានហាត់ក្នុងធម៌របស់សត្វបរោះមិនពិចារណាឃើញនៅរូបថាជាខ្លួនហ្នឹងដែលយើងបានជួបប្រទេសនៅព្រះអរិយបានស្ដាប់បានវឹកហាត់ចិត្តនៅក្នុងធម៌របស់ព្រះអរិយហ្នឹងទេណា นั่นรมแมงมันพิจารณาเคยในรูปถ้าจะខ្លួនมันพิจารณาเคยในខ្លួនถ้ามีรูปมันพิจารณาเคยในรูปถ้ามีក្នុងខ្លួនมันพิจารณาเคยในខ្លួនถ้ามีក្នុងรูปเองเตียงក្នុងเวทนาក្នុងสัญญาក្នុងสังขารก็โดยគ្នាเตียนมันพิจารณาเคยในวิญญาณถ้าจะខ្លួន ណាມັນពិចារណាឃើញនៅខ្លួនថាមានវិញ្ញាណມັນពិចារណាឃើញនៅវិញ្ញាណថាមានក្នុងខ្លួនហើយມັນពិចារណាឃើញនៅខ្លួនថាមានក្នុងវិញ្ញាណណាការដែលបានស្ដាប់នៅធម៌របស់ព្រះអរិយបានជួបបានវឹកហាត់ចិត្តនៅក្នុងធម៌របស់ព្រះអរិយយ៉ាងនេះ ការដែលມັນពិចារណាឃើញនៅរូបเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณថាជាខ្លួនដូច្នេះ นี่คือឈ្មោះថាបុគ្គលមិនរសេមរសាមក្នុងធម៌ជាបច្ចុប្បន្នណាយើងទុនកាលយើងគិតទៅខុសខាងក្រៅថាអូអ្នកដតីនេះរសេមរសាមមកមករញ៉េរញ៉ៃអីជាមួយយើងណាក៏ប៉ុន្តែណាអានឹងមិនមែនជាការរសេមរសាមដែលព្រះអង្គទ្រង់សម្ដែងក្នុងវិន័យរបស់ព្រះអរិយទេ ណាការរសេមរសាមនៅក្នុងវិន័យរបស់ព្រះអរិយគឺត្រង់ដែលបុគ្គលនោះមិនបានជួបសប្បុរសណាមិនបានជួបប្រទេសពួកព្រះអរិយមិនបានស្ដាប់មិនបានវឹកហាត់ចិត្តនៅក្នុងធម៌របស់ព្រះអរិយរមែងពិចារណាឃើញនៅរូបថាជាខ្លួនណាហើយយើងអត់ដឹងថាការពិចារណាឃើញនៅរូបថាជាខ្លួន ណ៎ពិចារណាឃើញនៅខ្លួនថាមានរូបពិចារណាឃើញនៅរូបថាមានក្នុងខ្លួនពិចារណាឃើញនៅខ្លួនថាមានក្នុងរូបនេះឯងយើងអត់ដឹងថាយ៉ាងនេះគឺរសេមរសាមរញ៉េរញ៉ៃទេតែយើងទៅជាឃើញអ្នកដតីហ្នឹងរញ៉េរញ៉ៃវិញហើយមើលមានអ្នកណាមករញ៉េរញ៉ៃការពិតងាភិបរសេមរសាមរញ៉េរញ៉ៃហ្នឹង
trăng đai bị cha ra nã khơi nữ rụp cái đây về tình yêu sa nhà song khao bình nhiên cái đấy thay chữ khluôn ấy bà sinh dịp bút tổ bò thì sát dương bàn school thua rồi xem rồi xam chẳng á ấy tổ rô rương này nào nâng bởi dương bàn dùa trời khơi trời nâng á mơ tổ rô rương này nào mình chẳng lên á nâng từ thôn cho môi nâng này nào nâng vì ọt thôn ọt tròn cho môi nâng đó tay vì bố nè đầu tay nâng cứ mình men chỉ sạc cài dễ tật thể nâng ấy ná thua đây rồi xem rồi xám bật bật cất cứ cài bị cha rồi ná khơi nở rúp thay chỉ khlu này ai nè nhận nhôm thọp thôi nâng thọp miền ca thôi toàn thở nè đầu tay rồi nhè rồi nhai rồi xem rồi xám đó lại thọp thôi chẳng lẽ thế nữa thọp toa chặt chẳng lẽ ấy khó được trái thế nữa học nâng à trăng đẹp bạc can ru tha chỉ khốn nà ắt thôi nhọt tròn này mình ắt tiền đó nâng ắt thôi nhọt tròn này nâng đối với à vị trí miền bật đấy tiền đó nâng à vị trí miền bật chẳng nè thua đây rồi xem rồi xám cứ tan là ha nâng tất thể hay tan là ha nâng tất thể nâng chỉ niệm đặt tới rồi có chỉ thua để cao Asrai Khan Panchaka này tiền nâng chỉ thua để miên để không ạ tập hiệp nâng chân tới hay tự tua nâng nẹ đặt tới tha rồi nhê rồi nhảy hoặc sẵn đập thua nâng vần tái rô bò rơ xem rơ xa mềm tê nâng cứ toàn là há nâng tất tất thể này tê chân chụp cầu rù rô rương nẹ đặt tới ấy tiền này hả nữ thế này nè hãy cho ba sân về dân khơi nè đặt tay thưa khọc nè nè đang thưa ở dân ra xem ra sám rồi có ạt tê ạt tê nè đặt tay thưa khóc với chia cùng hó rồi bó kê ta kê miên ban thưa ở dân ra xem ra sám vì nà bảo và dân nó bị chạy đăng tê chạy đăng rương kế thế nè à trăng khuôn ai nhau rồi xem rồi xám ní cứ nè thưa đôi khuôn ai nâng cứ thả ọt miên ấy chỉ cương rồi xém rồi xám chẳng tiền nè chẳng bằng thả trăng nâng ấy đã là vị trí miên bật đó nè nâng chẳng là bột bò được sạch dừng bàn đằng bàn lư ấy thế nè bàn đằng bàn lư ấy là nà thua nà vì nấy bộ bật tạm nâng tư nà nâng ấy thua đại mình rồi xem rồi xàm nâng nơi bọn trung tra xâm đại mình bị cha rà nà khơi như rút thà chỉ khluôn mình bị cha rà nà khơi như khluôn thà miền rút mình bị cha rà nà khơi như rút thà miền khnông khluôn hay mình bị cha rà nà khơi như khluôn thà miền khnông nông rút thua ni án cứ mình rồi xem mình rồi xem rồi xàm thế nè để cho nó trong cái lại nắng đặt chân hay nữ thế nữa nắng đặt chân bây giờ rộng hàng cà rơi thế nữa ấy ban bọn trung tra xâm đại nơi bởi kia tha nắng bệnh chết hàng cà rơi mà đoàn tiệt nắng nè bột bò để sạc của bầy riêng tình tình tròn chám nữ nè nữ cụ tê nâng bị phèn nấy bộ cô lại miến nơi riệt trầy muối đó đó trong rạng ban bọn trung tra xâm đáng bởi kia tha nâng bà đoàn tiệt tha bộ cô mình cục bây ở lo hả lại nơi panh chạc khăn chìa tây tác mình cục bây prathna nơi panh chạc khăn chìa nà cuột lời bộ panh chạc khăn nà chìa tây tác panh chạc khăn mũ còn lõng hư tờ hai bạn nhật khăn na chia ở na cốt bạn nhật khăn nu co mình toàn một đòn mùi tiết bột cốt na bị cha ra na khơi cho ba nơi thua chỉ ba cho bón không tì nu nu bột cốt nu lúc đăng cho ba nơi bể nơi tiền đời mình rồi xem rồi xám đừng mình cùng ra khơi cô bay cho ra nơi phật sám bát đời miên bể nơi tiền nu chia à róm ơi rưỡi hai cá chia riêng cho kêu đốt kể lại bộ cô cứu tại thơ không ngày ni ai nhà na nó ai đằng thả sẽ cái đây sập nương miên không ngày sai ban pru thả cá to tôi rồi bao dân chụp bu mai chỗ đại miên sẽ na đòi tra nu mình miên sòng lại
Nghĩa bà để ngọc tục hai tại hai bộ cô đại miên vị hiê rồi thua giang ni. Miên chia diêm đất cầm đá kì lại chỉ nè mình chơi cho ô ọt ngay nâng dục nụ ánh. Tha chỉ nè miên điệt trầy mùi đò châm ra hình. Mình yêu bị khổ chẳng lại. Tha thà cốt nâng xâm đáy nơi ụt tế nâng cư miết tế ca nâng vị phèn. Cư phía chân đi. Nè, cả chạy chỉ có đầy thì nó rồi bỏ bộ cô nè miên điệt trầy mùi đò châm ra hình đò nè thằng lại. Bia na đào tha cốt pol hai đòi bạc ca được chân này bia nu tha cốt pol sầm đào hai ni anh lục bề miên bậc phía trung tra phía sát ni chọc hai bùa bị khô tiếng nu có miên chất tre o rì rì nâng phía sát rồi bỏ bề đầm miên bậc phía sôm ạ nam mô tân ni nè chân được khăn ông ngày ni dường bàn sắp hơi bị rướng bục cố đá rồi xem rồi xàm nè chẳng dâng lên xâm lăng tới nịa đọc tay ấy thế ná nè xâm lăng màu nực nông thô năng để phơi ôi rồi xem rồi xàm năng cứ tròn bục cuốn nó cứ mình bàn chua bật tiết nửa bú bật ở đây dịa mình bàn chua sọp bỏ rõ mình bàn sạch đắp mình bàn vật hạt chất nực nông thô rồi bỏ sọp bỏ rõ rồi mến bị cha rồi ná khơi nửa rút thay chực luôn. Nè, đối chân này cao bị cha rồi nà khơi nửa rút thay chìa khu này anh cứ chìa ca rồi xem rồi xám nồng thua chìa bách nè, chìa bách chỗ bọn tiền nè, khoa khoai bùi phập cục bà ca bùi bị cha rồi nà khơi nửa rút thay chìa khu bị cha rồi nà khơi nửa về tình đi nửa sả nhà, nửa sông kha, nửa về nhiên nửa anh thay chìa khu tiền nè, đối chân này mà chừng cục bày bàn trong ra anh ta đòi xàm ma thật thế á là cùng ao tới trong ra anh ta đòi mịch cha thật thế ca vô khó là ca bất cứ ca bị cha là nã khơi nơi bình nhiên thay chơi khluôn khluôn miên bình nhiên miên non khluôn khluôn miên bình nhiên ở nay thế là chỉ ắt ta nụ thật thế rồi có chia sạc ca giữa thật thế ở nay thế đã chỉ thua thua ao rồi sến rồi xem rồi xàm ấy sắp tới dân tới dùl khóc thà nẹ đọt tay nâng rồi xem rồi xàm rồi nhê rồi nhai vậy chân tới thì miền ca dùl khóc chân mau tại đọc bì nữa nế ở lời nế dân ban là sắp thua rồi bọc bì ở đây dễ thì chỉ thua rồi bọc bì xàm bà xàm bốt thơ ở dân miền nơi ca phía nhẹ rồi lật thà cho bộ cô đây rồi xem rồi xàm nơi khăn ông thua chỉ bắt cho bọn nâng ta đôi mặt đạch nè để bọn trung tra sầm đầy vì riêng bồ cô rồi xem rồi xám hay nắng mình rồi xem rồi xám tiền nè đôi chân nó phốt bò rồi sập sập cái lại nắng vô cho bà ấy tiền á nè hay bà mình ban rồi xem rồi xám được nông thua chỉ ba chỗ bon hay nè chỉ ốc chỉ tốc chỉ mui này ná tiền đây nè ta chia đây thì nè ngọc phần đất ọt phần đất nâng ấy tôi bay chia này đã nâng cứ thà miền đặt chia sai giang na ấy cả đói có nè mình chỉ ốc chỉ tục ấy sầm rạp giờ nghe tiền cho bớt xin thì dân chỉ ốc chỉ tục hơi ấy tiền á nâng nâng cứ thà dân chấp đam bình nhập vừa rồi lọp mau thà để chặt dương rồi xem rồi xám đấy cứ men pru nè đặt tay để nè cứ pru tại ca bị cha đã nã khơi nơi rút thả chỉ khuôn bị cha đã nã khơi nơi về tình yêu nơi sàn nhà nơi sàn kha nơi bình yên thả thả chỉ khuôn ban chỉ thôi ở chặt nâng ánh cứ rồi xem rồi xám được nông thua chỉ bạch chụp bòn nâng tiền nè ấy là tập về dân mình bị cha đã khơi nơi rút tha chỉ khuôn pru ca để dân ban sắp nơi thua rồi bỏ bia để dễ nè tiền để cho nó hái cứ mình bị cha đã khơi nơi rút tha chỉ khuôn nơi về tình địa sanh nhà song kha về nhiên tha chỉ khuôn cho bị cha đã khơi đôi mà đặt từ bên nè cứ thua na để miên ca ca là chỉ thầm mà đã thua na để miên ca ca bật cót thua nó cứ rồi luốt từ bên chía chỉ thầm mà đà dạng kênh chế sử một tỷ dịa thầm mắng sắp còn tăng nỉ rô thì thầm mòn tệ nè, thua nè miền ca cà lạng hay rừng luật chỉ thầm mà đà tiền khẳng khăn tiền khẳng tiền khẳng cài trong này anh đại quốc tập bò rì sát nâng cư thà
nà liêng chùm rè nà ngô nực nông cầm bốn rồi bọc luôn ai nà chẳng nực nông bệ thô ở đây dân bàn sạch đạp sạch xa màu ni lầm môm nà lầm môm chụp chỉ ốc chỉ tục chỉ môi nâng nẹ đọt tay thơ thiền nà cứ riêng ai ngọc chật một tam bệ ở đây dân bộ cố lên nà nực nông ắt chia sẻ ra bóp rìa ra yêu bục cố lợi điện nông tì gật lại na tì gật lại na ông mà thật nông tì gật lại nông miên rìa ra yêu bục cố hay mà nông nơi tì nụ chú lúc nế ông mà anh chẳng nè lập miên rương màu anh chẳng rìa ra yêu bục cố lợi miên mọt coi thế điện nè tôi bây nè nơi có bài thì nông chú lúc nế cặp nế mấy cái đó rìa ra yêu bục cố lúc hấp miên mọt miên coi thế lúc nơi xin em lúc ông miên thì ốc thì tốc rương ấy thế nè hay nhiệt nhóm ai nơi xem đôi bề đây địa bàn đấy thì nè và khởi cái chuột này đó một cật đây cật mơ nè để chuột năng mùi na kho mùi na trâu nè hay cằn chơn thằng na chạy nhảy bề đây địa ọt đấy thì bề đây địa ọt đấy nè tụi bay này năng chuột này mau chẳng mấy cái đó tại bề đây địa bột cốt lục ọt phơi tục nong chặt nong nong rương năng đấy thì nè nhìn nhôm bột bò đi sát bị cha rồi nà mờ lột nơi ngọc chân chân tư còn đấy mền lột mình đăng tha nè na kho nè na trâu mền lột mình đăng kho trâu thế nè cái bia đấy giữa bột cuốn cứ tha lột miền thua đại mình rồi xem rồi sám cứ cá mình bị cha rồi nà khơi nơi ru tha chỉ khlu này ai bột bò đi sát trong ru hình chân đấy thế này nè chọn đấy thế nè ru hình chân ngọc bò nè chia sẻ mà nãy ru nơi không mẹ thế này ru nơi không sao má tật thể chia bộ cô đại miên nơi sẽ cái đây ở thôn nằng sau để chặt miên nơi khăn tây nằng sau sau để chặt cứ sẽ cái đây ngọc ngọc nghiêm nè vừa tục nông chặt chủng pu sẽ cái đây tục nông vật ở dòng xa tới nè bị cha đã thua đại bán sẽ đáp hơi chẳng tới có đo nơi sẽ cái đây ngọc cùng ngọc nơi không vì về chẳng tới đội bóng trung tra ủ tiên sọc khao vì vệ cao tất thả sạc sổ tạ thom mẹ sạc ba sạc tao áp chia bạch chen sọc khang lô kế ba nọc khu tế sổ sánh nhờ máu ní cứ chỉ xì cái đây ngọp rồi bó nịa đại miên thua bám thơ nháy chỉ nịa sầm ngọp được nông ti ngắt ạp miên chỉ ốc chỉ tục ấy cho mùi nịa đọt tầy thế thì nè miên ca bồ thua chỉ phải giáo nàng ao niệm nu sập bán có chỉ ca lõ nàng và đây giờ xa vạ lục cô thua thở hơi bộ cô nu sập mình vô tế có tăng được nông ca mình vô rồi bóc luôn anh ta đại chân tiệt đó luôn nơi tiền ca mình vô đó nè đây giờ xa vạ lục bàn bậc ca sầm đại nơi bệ thua ao sập hơi tái bỏ sân bờ cô nu sập mình vô có tăng được nông ca mình vô rồi bóc luôn anh ta đại lần tư đây giờ xa vạ lục phơ mạch chúng bay bệ sầm á sầm quốc có bọn sầm đại nghe thua thật tha cốt sầm đại bạc về nhẹ phơ ở rẽ ở hai té bộ cô nâng sắp thật tha cốt mình vừa ở thật tha cốt phơ đôi mà đầy bệ sầm á sầm cốt phong tiền mền ở tiền đó nè được chưa nè nè trăng chấm nói nâng nghe bột bò sắt riên vật hạt ấp rum nè bột chặt một tam thua rồi bỏ bệ hơi dễ nè bột chặt một tam bệ hơi dễ bột cốt đại chỉ coi là giá là mất nè cứ chỉ mẹ pru mẹ cha là dễ tiền mua nè anh tiền nè thời nè là tây chú lục cái to tiền khi on chặt nè khi ấy mình chăm bách bằng on chặt tới thảo mới chui cầm trên khả na khẳng nay khẳng nó nè nó cứ mình mến chỉ một cá rồi bỏ dường tê tại cá để dường miên chất ăn mà cua sừng cua sầm đái thua ở bậc cua nâng sáp có chỉ cá bậc bảy và bậc cua nâng sáp hay mình chộp chua khnề tê có tăng được con ông cá chua khnề rồi bọc luôn anh tỏ từ tiệt tới là dường mình chộp chua không giờ chua tiệt tới nè như ở đây sao vã cứ lúc ăn ốc chỉ tục ấy đường nâng tê tiền nè để cho nên bột bò thì sạch chỉ điệp cho bà hỏi rương nâng thế này nè mở tới chạy mà hay khá đấy mở tới nâng này chẳng thì cái đây này bật thô bật nâng thì nó xôm ạ nó mô tình đi.